Hey, what is up everybody? So, haino haino no lamsogo ani YouTube channel o. Tinini episode kwtal wngkha. No title. Tamrok no saimaya kho, but vlog start khaina muchungwi start khaikha, and tini ani kaisa parcel bo sokpaikha, that is, this is the smartwatch Noise ni. So I'm really happy. So tini hwnkha khe Saturday, tini kisa chini mothani wngwi bo surima panda tongo, surima panda o norok tamo wngya saimanai. So vlog no kwtal phaina tongkha like, comment, share, subscribe khaina bagwi ta pokdi. Naitongdi vlog no paiyasak jora twi. So let's begin after this intro. Holi le तिमीलाई तरसाए, नबोली नै बस। Hello everyone, tabuk chwng aswk laijak kwkwi songni nogo, chikon ki songni oro. Tabuk bongro phaimani watwi wajagwi kono nugwi mankha ni iko, iko watwi, iko watwi droplet trik trik khlai tongo. So totar khe nosto wngya hai. Chwng tabuk bo bai khe gan rwchap lainai, gan, gan. The Bluetooth device is connected successfully. Hello. So, naitongdi vlog no puila simi paithak jora twi. I'll meet you all after some time. Hello guys, so finally tabuk thangna nai tonglaio, chini tinini hambai panda o, abo hwnkhe chini girjani deacon, ha? Chini girjani deacon Jetha Biswajit chwngni nogo. So vlog no naitongdi puila simi paithak jora twi. Kwtal phaina logwi like, comment, share, subscribe. So thangnai komorok biyang thanai. Naitongdi. So hwnkhe tabuk hwnkhe iko girja gana bathalaijak. Girjani piyang twlangna bagwi. Dorok bai direct aro thangwi malaiyano. Hwnkhe tabuk finally nok gana o phai sokpaikha. Himwi tonglaio iko piyang kwbangma twiwi. Lama hamya, picherek pecharak khe himlai tongo. Chikati. Mano. Iko o jaga kwaknani chance tongo bele watwi bangkhe kwaknai. Oro sitong mano do. O watwi bangkha khe kwaknani chance tongo. Hwnkhe chwng tabuk Billion song nogo sokpaijak. Obo wngkha hwnkhe ani bini mobile kwtal. Iko moni, moni. Hwnkhe obono camera test khai tongo. Hi Paplo. Hello hwnla. Hi hwnkhe. Oi, oi, kwlaino. Yang khe Mister Gensu, Mister Gensu, yang khe Vivek. Hello guys. Kaham tong Vivek? School rok bahai khe sai khna gre tabuk. School rok bahai sai khna gre. Bahai ma tongkha nwng iPhone paimani? Phone ma tongya. Bwkha swrangya da? Durga da. This is the camera check. One, two, three. Voice quality check. Bye bye. Lama rwnaisa nono khulumano. Chukha bai swngcharni phang nono suriwano. Ang hai swngnang bwsakno birma nangjak pholano Jisu nini khuri-o muthuo. Guys, vlogger kotor iko. Guys, vlogger kotor. Yang tei kotor vlogger. Yang tei kotor vlogger, famous vlogger. Misti swnamna kwrwng. Tabuk yang panda paikha, panda paimani yagulo samung nungmung. What is up, guys? So finally, tabuk haino hai program paimani yagulo nogo phai sok paikha. Tini ni vlog belai no short wngkha. Now I'm planning, like, khwnani Sunday vlog no bo ang o jaga ni add khaisinai hinwi. So norok bai direct khwna phungo malaiyano. Tata. Hello everyone, phung kaham jotono no, tini hwnkhe Sunday, tabuk thangna nai tongo chini je local girja Kamichang Baptist Church o, ah jaga o tini ang worship manjak sinai, so nokno ah jaga ni vlog phunuknai, so hwnkhe nai tongdi vlog no puila ni simi paisa jora tei, tini no vlog hwnkhe combine wngwi tongkha Saturday plus Sunday ni vlog, so let's begin our vlog. Nwngno ano mwthangnai, o Subrai. Nwngno ano mwthangnai, o Subrai. Rangchakni o hano le swnamkha kokthai bai nwng. So, hwnkhe tabuk girja paimani pore bazaro thangwi tongo hair cut khaina bagwi. Ani ZX 10R bai. Oh, ZX 10R ya. Ducati Panigale V4 si. So, nai tongdi vlog, dang moto vlog enjoy khaidi. Dani bo bisaru hosa prema jinu kak koi. Baki kotha khini kobole hatote hat thoi. 400 bosor asil roi. Rode borokhune ki pai. Nasile olopu akha guri o hato thabi asili bat sai. Hilas bai koboloi. Hosa budi mani loboloi. Morombur monote rakhi thoi. Ahok nugu tale koboloi. লাহে লাহে কৰি আহিলে মনৰে বাৰিষা। কান্দিব ধৰিলে হঠাতে আজি সি মাজনিশা। Hello everyone, so finally, girja ni phaimani yagulo rest khaibai akuimani pore. Tabuk haino hai bazaro thangna nai tongo hair cut khainani bagwi, ama songbo phai tongo ayang bokhrini, hwnkhe borok bai malai akui hair cut khai phainai ta. So nai tongdi vlog. আজিও আছে সি তাত ৰৈ, মনৰ কথাবোৰ মনত লৈ। দিছিল আজি মানুহ মিছা প্ৰতিশ্ৰুতি সকলো আছে হাতত লৈ। ভাবিছে যে তুমি আহিবা, আধৰুৱা কথা শুনিবা। মিছা এই সমাজৰ কলা ধোঁৱাৰ মাজত মিঠাকে চুমাটি যাচিবা। চীনা জানো যোনে তোমাৰ দেখি আছে সপোন, সপোন। বিচাৰিছে মনে মনে কৰিবলৈ আপোন, আপোন। চীনা জানো যোনে তোমাৰ দেখি আছে সপোন, সপোন। বিচাৰিছে মনে মনে কৰিবলৈ আপোন, আপোন। জানিব বিচাৰো সঁচা প্ৰেম আজিনো কাক কয়? বাকী কথাখিনি ক'বলে হাততে হাত থয়। Hair cut done, tabuk haino hai nogo thangpio nai. Ampai hwnkhe surima panda tongo. Hey, what is up, guys? So, this is my new look. Haircut khaimani pore nogo phai sok paikha. So, finally, tabuk haino hai nogo phaimani pore no haino hai chwng tabuk surima panda o thangpinai. Piano wait khai tongo, bo phaikha hwnkhe bo hai khe thangnai ta. So, nai tongdi vlog. Langma tongsakno, langma tongsakno, langma tongsakno. Sob somoi ya abo. Hello, roti swnamnai. Hello, roti swnamnai. Yang khe roti songnai. Omo khe chanai. Yang khe swnamnai, pi bwsa khe. Oro beng pi. Pipiri pi pi hinwi pungnai jan. Moidan tei morom nai bwla. Kolom sukka. What is up, guys? So finally, chini tinini program paikha, surima panda rok, worship service rok. Hwnkhe kha khlai norok jotono naithokjak bai khna, naithokjak hwnkhe like, comment, share, subscribe rok khaina bagwi ta pokdi. Haino hai norok bai kwtal vlog bai khe malaino. So till then, signing off, see you soon in the next vlog. Bye bye.